Grâce et paix vous soient données de la part de Dieu le Père et de Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Nous chantons le numéro 38, les deux premières strophes debout. Míadzi ha blaeve vɔ adelia ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia le tsitrenu. Madzi ha na Mawunye ɖaa, eye mada akpe nɛ hã. Mekpɔe le nuwo katã me be elɔ̃am vevie vavã. Nublanuikpɔkpɔ dzi li nɛ. Lɔlɔ̃ ɖeɖe sɔŋ yɔe fũu heɖia anukware ɖaa na ame siwo subɔnɛ. Nu sia nu nu va yina. Mawu ƒe lɔlɔ̃ li ɖaa. Je veux chanter toujours tes bontés, Seigneur, pour toutes les générations à venir. Je veux proclamer ta fidélité. Je le déclare. Ta bonté est bâtie pour l'éternité. Ta fidélité est ancrée dans le ciel. Tu l'as dit. J'ai pris un engagement solennel envers celui que j'ai choisi, mon serviteur David, et je lui ai promis ceci. Justice et droit, voilà les bases de ton règne. Bonté et fidélité marchent devant toi. Amen. Veuillez vous asseoir. Nous continuons avec le numéro 446 du recueil Élevé, les deux premières strophes. Míaxɔe ɖe edzi kple ha alafa ene blaene vɔ adelia ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia. Bubu woana Mawu le dzi. Eƒe lɔlɔ̃ kple eƒe ŋusẽ le kpuiƒe kple didiƒe. Etɔe nye akpedada. Aleluya. Inclinons-nous pour la prière. Mina míado gbe ɖa. Yehowa mía Mawu, bubu fia mítsɔ kafukafu kple dodoɖedzi le na wò. Le ale si nègazɔ kwasiɖa ɖeka blibo ƒe mɔ kpli mí la ta. Aƒetɔ, wòe kplɔ mí yi míaƒe yiƒe vovovowo. Wòe dzɔ mía ŋu le míaƒe dodo kple gbɔgbɔwo me. Wòe yra ɖe míaƒe agbagbadzedzewo dzi. Wòe na vɔ aɖewo ƒo asa na mí eye gbegblẽ aɖewo to mía ta. Aƒetɔ, akpe na wò le nu nyui siwo katã nèwɔ na mí le kwasiɖa sia me la ta. Fofo, ke míawo míeke ɖe eŋuti be míeganye fɔɖilawo le ŋkuwò me kokoko. Míeda vo le míaƒe nuƒoƒo me. Míeda vo le míaƒe tamesusu, nuwɔna kple dzimedidiwo katã me. Aƒetɔ, míeɖi fɔ le ŋkuwò me eya ta míebɔbɔ ɖe wò afɔ nu hele kuku ɖem na wò be nàtsɔ míaƒe dzidada kple vodadawo katã ake mí. Aƒetɔ, mègaɖo míaƒe nu vɔ̃wo teƒe na mí o, ke boŋ wò ŋutɔŋutɔ, esi nènye dɔmetɔtrɔ kple dɔmefafa ƒe Mawu ta, wò dzi nefa ɖe mía ŋu, ne nàgbugbɔ mí agaɖo te ɖe wò nubabla mavɔ la me. Wɔ mí míazu vi dzadzɛwo le ŋkuwò me le gaƒoƒo sia me, ame siwo ate ŋu akpɔ gome le wò aƒemenu nyuiwo me hena míaƒe tsitsi ɖe edzi le mewò. Aƒetɔ, ɖe vɔ̃ɖitɔ ƒe nugbeɖoɖo ɖa tso gododo sia ŋu. Ne wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ko wòaɖu mía dzi tso gɔmedzedze va se ɖe nuwuwu le mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Le tsitrenu, míaʋu míaƒe dzixɔse me aƒu dzi agblɔ be, Mexɔ Mawu si nye Tɔ, Ŋusẽkatãtɔ, si wɔ dzi kple anyigba dzi se. Mexɔ Yesu Kristo, Mawu ƒe Tenuvi, sie nye mía Aƒetɔ la dzi se, ame si ƒe fu wofɔ tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe me, eye Maria ɖetugbui la dzi, ame si kpe fu le Pontio Pilato te, eye wohee ɖe ati ŋu, eye wòku, eye woɖi, ame si yi tsiẽƒe, eye wogafɔ tso ame kukuwo dome le ŋkeke etɔ̃a gbe, eye wòyi dziƒowo, eye wònɔ Mawu Etɔ Ŋusẽkatãtɔ ƒe nuɖusi me. Afi ma woagatso ava, adrɔ̃ ʋɔnu ame gbagbe kple ame kukuwo. Mexɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzi se, Kristo hame kɔkɔe ɖeka, dzinye ame kɔkɔewo ƒe ƒomedodo, nu vɔ̃ keke, ŋutilã ƒe tsitretsitsi kple agbe mavɔ la se. Amen. Hafi ne míase míaƒe ŋgɔdomawunyawo, mina míado gbe ɖa. Inclinons-nous pour la prière d'illumination. Notre Seigneur, notre Dieu, nous te disons merci pour ce moment que tu nous donnes encore de pouvoir t'écouter. Seigneur, donne-nous des oreilles attentives et un cœur de discernement pour que ta parole puisse nous pénétrer et nous transforme à l'image de ton Fils Jésus-Christ, nous t'avons prié. Amen. Nos deux premiers tests de ce jour sont respectivement tirés le premier du livre de la Genèse, Genèse chapitre 22, du premier au quatorzième verset, et de l'épître de Paul aux Romains, chapitre 6, du douzième au vingt-troisième verset. Míaƒe ŋgɔdomawunya eveawo ƒe gbãtɔ woɖee tso Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ me. Ta blaeve-vɔ-evelia tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe wuienelia dzi. Eƒe tanya be Mawu do Abraham kpɔ. Le nya siawo megbe la, Mawu do Abraham kpɔ eye wògblɔ nɛ bena, Abraham, eɖo ŋu nɛ bena, Nyee nye si. Eye wògblɔ nɛ bena, Kplɔ Isak wò tenuvi, si gbɔ melɔ̃a nu le na wò la, yi ɖe Moria-nyigba dzi, eye nàtsɔe ame nui le afi ma le vɔsamlekpui dzi le to aɖe si mafia wò la dzi. Tete Abraham fɔ ŋdi kanya, bla akpa na eƒe tedzi, eye wòkplɔ dɔla eve kple via Isak ɖe asi. Eye esi wòdze nake ɖe numemea ŋu la, edze mɔ yi teƒe si Mawu gblɔ nɛ la. Le ŋkeke etɔ̃a gbe la, Abraham wu mo dzi kpɔ teƒe la le adzɔge ɖa ʋĩi. Tete Abraham gblɔ na dɔlawo bena, Mitsi afi sia kple tedzi la, ke mía kple vinye la míayi afi mɛ aɖado gbe ɖa, emegbe míagatrɔ ava mia gbɔ. Eye Abraham tsɔ numenake la ɖo ta na via Isak, eye eya ŋutɔ ɖo ɖe dzo, eye wòɖo hɛ asi. Ale wo kpakple eve woyi. Tete Isak gblɔ na fofoa Abraham bena, Fofonye! Eɖo ŋu nɛ bena, Nyee nye si, vinye. Eye wògblɔ nɛ bena, Kpɔ ɖa, dzo kple nake nye si, ke afi ka alé la alé le míatsɔ ame nui? Abraham xɔ edzi bena, Vinye, Mawu ŋutɔ adi ale míatsɔ ame nui. Eye wo kpakple eve wogayi ŋgɔ. Esi woɖo teƒe si Mawu gblɔ nɛ la, Abraham ɖi vɔsamlekpui, eye wòfɔ nakeawo ɖo edzi. Emegbe la, ebla via Isak, eye wòkɔe mlɔ nake siwo le vɔsamlekpuia dzi la dzi. Eye Abraham do asi ɖa tsɔ hɛ be yeawu via. Tete Yehowa ƒe dɔla yɔe tso dziƒo gblɔ bena, Abraham, Abraham! Eye wòtɔ bena, Nyee nye esi. Eye wògblɔ bena, Mègaka asi ɖevi la ŋu o, eye mègawɔ nanekee o. Menyae azɔ bena èvɔ̃a Mawu, elabena mète wò tenuvi lam o. Tete Abraham fɔ kɔ dzi, eye kpɔ ɖa, agbo aɖe nye kem, si ƒe dzowo ku aveka le emegbe. Eye Abraham yi ɖalé agbo la hetsɔ me nui ɖe via teƒe. Eye Abraham yɔ teƒe ma bena, Afi si Yehowa ɖe eɖokui fia le. Eya ta wogblɔna va se ɖe egbegbe bena, Le to dzi, afi si Yehowa ɖea eɖokui fiana le. Amen. Evelia le apostolo Paulo ƒe agbalẽ si wòŋlɔ na Romatɔwo la me. Ta adelia tso kpukpui wuievelia va se ɖe blaeve-vɔ-etɔ̃lia dzi. Afi ma míaxlẽ le bena, Eya ta migana nu vɔ̃ la naɖu fia ɖe miaƒe ŋutilã si le kuku ge la dzi, bena miaɖo to eƒe nudzodzrowo o. Eye migatsɔ mia ŋutinuwo wɔ madzɔmadzɔnyenye ƒe awɔbanuwo na nu vɔ̃ la o, ke mitsɔ mia ɖokui ɖo anyi na Mawu abe ame siwo wogbɔ agbe tso ame kukuwo dome ene, eye mitsɔ miaƒe ŋutinuwo wɔ dzɔdzɔenyenye ƒe awɔbanuwo na Mawu boŋ. Elabena nu vɔ̃ maɖu fia ɖe mia dzi o, elabena miegale se la te o, ke boŋ amenuveve la te miele. Ekem aleke wòle esi míegale se la te o hafi amenuveve la te boŋ míele ŋuti la, míaganɔ nu vɔ̃ wɔwɔ dzi mahã? Gbeɖe! Ɖe mienyae bena ame si mietsɔ mia ɖokui wɔ kluvi na, bene miaɖo toe la, miezu ame si mieɖoa toe la ƒe kluviwo, eɖanye nu vɔ̃ tɔ hena ku o, alo toɖoɖo tɔ hena dzɔdzɔenyenye o mahã? Ke woada akpe na Mawu bena mienye nu vɔ̃ ƒe kluviwo tsã, ke azɔ la, tso Ke azɔ la, tso dzi me mieɖoa to nufiafia ƒe nɔnɔme si wotsɔ mi de asi na la. Ke esi woxɔ mi tso nu vɔ̃ si hewɔ ablɔɖeviwoe la, wotsɔ mi wɔ dzɔdzɔenyenye ƒe kluviwoe. Meƒo nu ale si ame ƒoa nu le miaƒe ŋutilã ƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ ŋuti. Elabena sigbe ale si mietsɔ miaƒe ŋutinuwo wɔ makɔmakɔnyenye kple sedzimawɔmawɔ ƒe kluviwoe hena sedzidada la, nenema ke azɔ mitsɔ miaƒe ŋutinuwo wɔ dzɔdzɔenyenye ƒe kluviwo hena kɔkɔenyenye. Elabena esime mienye nu vɔ̃ ƒe kluviwo tsã la, mievo tso dzɔdzɔenyenye si me. Ekema kutsetse kae nɔ mia si le ɣemaɣi mahã? Kutsetse siwo kpea ŋu na mi azɔ, elabena nu kemawo ƒe nuwuwue nye ku. Ke azɔ, esi woxɔ mi tso nu vɔ̃ si hewɔ ablɔɖeviwoe, eye gake wowɔ mi Mawu ƒe kluviwoe la, miekpɔ miaƒe kutsetse hena kɔkɔenyenye, ke nuwuwu la enye agbe mavɔ. Elabena nu vɔ̃ la ƒe fetue enye ku, ke Mawu ƒe amenuvevenunala enye agbe mavɔ le Kristo Yesu mía Aƒetɔ la me. Amen. Nous continuons avec le numéro 475, les deux premières strophes. Míaxɔe ɖe edzi kple ha alafa atɔ̃ blaeve-vɔ-etɔ̃lia ƒe kpukpui eve gbãtɔwo, ha alafa atɔ̃ blaeve-vɔ-etɔ̃lia. Míadzi eƒe kpukpui eve gbãtɔwo le tsitrenu. Yesu ko gbɔ dzudzɔ le, gbɔɖeme blibo hã, eƒe lɔlɔ̃ fa akɔ nam, makpɔ dziƒo dzudzɔ. Etsɔ lɔlɔ̃ gbe vivi le yɔyem ɖa bena, dzudzɔ wò sreɖidzedze, va gbɔnye, nadzudzɔ. Notre troisième test se trouve dans l'Évangile selon Matthieu. Matthieu chapitre 10, du 40e verset au 42e. Míaƒe mawunya etɔ̃lia le nyanyui la abe ale si Mateo ŋlɔe ene la me. Mateo ƒe nyanyui la ta ewolia, eƒe kpukpui blaenelia va se ɖe Blanevɔ evelia dzi. Mina ne míase Mawu ƒe nya. Ame si xɔ mi la, nyee wòxɔ. Eye ame si xɔm la, exɔ ame si dɔm ɖa la hã. Ame si xɔ Mawu ƒe gbeƒãɖela la, akpɔ gome le gbeƒãɖela la ƒe fetu si wòaxɔ la me. Eye ame si xɔ ame dzɔdzɔe le esi wònye ame dzɔdzɔe ta la, akpɔ gome le ame dzɔdzɔe la ƒe fetu si wòaxɔ la me. Minyae kple kakaɖedzi be ame si na tsi fafɛ kplu ɖeka ƒe neneme sue siawo dometɔ ɖeka le tanye la, woaɖo eteƒe nɛ kokoko. Amen. Bien-aimés, chers frères et sœurs dans la foi, le thème proposé à la lumière des trois tests est intitulé Donne au Seigneur ce qu'il te demande. Les trois tests dont nous venons d'écouter la lecture nous parlent des bénédictions qui découlent de la vie du croyant lorsqu'il offre au Seigneur ce qu'il demande. Puisque l'obéissance m'amène parfois à abandonner ce à quoi je tiens vraiment, je dois donner au Seigneur ce qu'il me demande. Le patriarche Abraham a été mis à l'épreuve trois fois dans sa vie pour renforcer sa capacité à lui obéir et ensuite pour façonner son caractère. Dans un premier temps, il a été appelé comme ceci. Va-t'en de ton pays, de ta patrie, de ta maison et va dans le pays que je te montrerai. Genèse 12. Abraham obéit tout simplement. Ensuite, le Seigneur lui soumet à une épreuve difficile, celle de laisser partir son fils Ismaël avec sa mère Agar vers une destination inconnue, sur proposition de sa femme Sarah. Genèse 21, versets 8 à 21, le test du dimanche dernier. Dans notre péricope du jour, une épreuve de taille encore pour Abraham. Le Seigneur lui demande de lui sacrifier son fils unique, Isaac, sur le mont Morija, à un endroit que lui-même lui indiquerait. Après 80 kilomètres de parcours, Abraham, plein de confiance, assura ses serviteurs de son retour et poursuivit avec le nécessaire pour le sacrifice. D'après Hébreux 11, versets 17 à 19, il était convaincu de la permanence de la promesse de Dieu, qu'il croyait que même si Isaac venait à mourir, le Seigneur le ressusciterait et lui donnerait peut-être aussi un substitut. Verset 8. Abraham prend conscience de la capacité du Seigneur à pourvoir aux besoins de celui qui place sa confiance en lui. C'est pourquoi l'ange lui dit, N'avance pas ta main sur l'enfant et ne lui fais rien, car je sais maintenant que tu crains Dieu et tu ne m'as pas refusé ton fils unique. À la fin de cette épreuve, Abraham sacrifie un bélier en lieu et place de son fils Isaac. Versets 12 et 13. Le bélier offert en sacrifice en lieu et place de Isaac préfigure le Seigneur Jésus-Christ offert sur la croix en notre place. Il est clair que ce que Dieu demande à Abraham, c'est difficile, mais pas impossible. C'est son fils unique, Isaac, ce qu'il a de plus précieux. C'est ce que le Seigneur nous demande aussi de le faire. Si nous le faisons, alors le Seigneur nous donne en retour plus que tout ce que nous pourrions rêver. Les avantages spirituels que procure cette bénédiction dépassent largement nos sacrifices. Ton temps, ton amour, tes biens matériels, le Seigneur en a besoin pour faire de grandes choses dans notre vie. Même le péché, notre vie pécheresse auquel nous nous attachons, le Seigneur en a besoin pour nous transformer. Puisque je dois me regarder comme mort au péché et comme vivant pour Dieu, je dois donner au Seigneur ce qu'il me demande. Chaque croyant qui partage la vie de résurrection de Jésus doit rendre compte d'une vie nouvelle qu'il mène en Jésus. Il n'est plus esclave du péché et de ses convoitises. Il a, il a déjà offert sa vie sur la croix à travers le sacrifice de notre Seigneur Jésus-Christ. Voilà pourquoi le verset 13 nous dit, ne livrez pas vos membres au péché comme instrument d'iniquité. Au contraire, donnez-vous vous-même à Dieu comme étant des instruments de justice. Romains 12, verset 1 nous dit ceci. Je vous exhorte à offrir vos corps comme un sacrifice vivant à Dieu. Puisqu'il était autrefois mort dans le péché, maintenant nous avons reçu une vie nouvelle. Les croyants devraient vivre pour Dieu. Leur corps devait être utilisé non pas pour le péché et l'injustice, mais pour promouvoir la gloire et la puissance de Dieu. Le but de Dieu, c'est que le péché n'ait point de pouvoir sur nous. La raison fondamentale en est que nous ne sommes plus sous la loi, mais nous sommes sous la grâce. Si les croyants étaient encore sous la loi, il serait impossible d'empêcher le péché d'exercer son pouvoir. Mais puisque nous sommes sous la grâce du Seigneur, il est possible que nous nous sortons de l'emprise du péché. Voilà pourquoi l'apôtre Paul dit le, le salaire du péché, c'est la mort. Cela veut dire que c'est la mort éternelle, notre séparation avec le Seigneur. C'est ce que nous méritons lorsque nous sommes dans le péché, lorsque nous vivons une vie pécheresse. Par contre, le don gratuit de la grâce, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Puisque Dieu récompense toujours nos actions désintéressées en faveur de son évangile, je dois donner au Seigneur ce qu'il demande. L'évangile du jour est une suite du texte de prédication du dimanche dernier où le Seigneur donnait des avertissements pour ses serviteurs concernant les conséquences qui découlent de leur engagement. Aujourd'hui, il est question des récompenses promises à ceux qui reçoivent réellement la bonne nouvelle et servent fidèlement le Seigneur. Lorsque vous recevez la parole du Seigneur, cette parole vous transforme et vous apporte le salut. Alors, prendre soin de celui qui vous apporte le, le message serait pour vous une obligation, un acte désintéressé, un acte qui sera noté par celui qui a envoyé le serviteur vers vous. La parole de Dieu, le message du salut, constitue le moyen par excellence par lequel nous rentrons en communion directe avec le Seigneur. Alors le canal, c'est-à-dire le prédicateur, les apôtres, les prophètes, pasteurs et catéchistes que nous sommes, alors prendre soin de nous serait alors ce que nous devons faire de normal. Si nous prenons soin des fidèles ou des ouvriers, alors nous sommes récompensés par le Seigneur. Il dit, lorsque vous donnez un verre d'eau froide à celui ou bien à l'un de ses plus petits, c'est à moi que vous le faites. En général, un enfant ne peut rien donner en retour pour ce qu'il a eu de quelqu'un. Le Seigneur lui-même dit qu'il nous récompensera. Il y a une action désintéressée à accomplir, nous ne devons pas hésiter. Même si personne ne le remarque, Dieu le note. Agis maintenant, car demain ne t'appartient pas. Le Seigneur que tu ne vois pas, c'est ton frère, c'est ta sœur que tu regardes en ce moment. Donne au Seigneur ce qu'il te demande. Amen. Mawunya etɔ̃ siwo le míaƒe ŋkume ƒe nyatie nye tsɔ nu si aƒetɔ la bia wò la nɛ. Tsɔ nu si aƒetɔ la bia wò la nɛ. Mawunyatɔwo katã kplɔ mí ɖo ta enu yi ke doa go tso eh, aƒetɔ la ƒe enu yi wòbia tso mía sia tsɔtsɔ nɛ la me. Esi wòzu be toɖoɖo wɔnɛ be míate ŋu aɖe asi le míaƒe nu vevitɔ kekeake ŋuti na aƒetɔ la ta la, ele nam be matsɔ nu si aƒetɔ la bia la atsɔ nɛ. Abraham le eƒe agbenɔnɔ mea, eto dodokpɔ ame etɔ̃ vevi aɖewo me si ke wɔe be aƒetɔa ewɔ eƒe toɖoɖo gakɔ yi dzi eye wòtu eƒe amenyenye bliboa ɖo. Dodokpɔ gbãtɔe nye dogo tso fofowò ƒe me nàyi anyigba si ke mafia wò la dzi. Abraham wɔe kple toɖoɖo blibo. Dodokpɔ veliae nye be wòaɖe asi le evia Ismael kple enɔa Hagar ŋuti woayi ɖe gbedadaƒo. Abraham wɔ ya hã le esrɔ̃a Sara ƒe biabia nu enye kɔsiɖa si va yi ƒe mawunya. Dodokpɔ tɔ̃lia enye Isak yi ke nye eƒe tenuvi ɖeka tsɔtsɔ sa vɔe na Mawu. Esi wòzɔ mɔ ŋkeke etɔ̃ megbea, ekpɔ kakaɖedzi eye wòna eƒe dɔlawo nya be Mawu ana be yewoate ŋu trɔ gbɔ va ta woawo netsi teƒea eye wòkplɔ ye kple Isak ɖeɖe ko yi ɖe vɔsaƒea. Le Hebritɔwo ta wuiɖekɛlia ƒe kpukpui adrelia kple wuiasiekelia ƒe nya nu la, Abraham ka ɖe edzi be nenye be eva eme be yewu ye via hã la, eka ɖe Mawu dzi be Mawu ate ŋu afɔe ɖe tsitre alo Mawu ate ŋu adi evi bubu na ye ɖe eteƒe. Eya ta wògblɔ na yeƒe dɔlawo be woatsi teƒea eye wògblɔ na Isak ŋutɔ hã be aƒetɔ la ŋutɔ ana agbo si ke yewoatsɔ asa vɔ. Le nuwuwua, aƒetɔ ƒe dɔla yɔe be negaka asi ɖevia ŋuti o elabe yenyae be evɔ̃a Mawu eye mete eƒe tenuvia ye o eye wòtsɔ agbo aɖe tsɔ sa vɔ ɖe evia Isak teƒe. Agbo sia nye Yesu Kristo yi ke le vava ge ava ku ɖe mía teƒea ƒe vɔvɔli xoxo eye míekpɔe be nu si ke Mawu bia tso Abraham sia enye enu tɔxɛ, enu vevie le eƒe agbe me. Enu mae Mawu le biabiam tso mía hã mía si be enu yi nɔna vevi ɖe na mía, míatsɔe aɖo anyi na ye be yeatrɔ asi le ŋuti ne míate ŋu azu ame blibowo. Míaƒe ɣeyiɣiwo, míaƒe lɔlɔ̃, míaƒe nunɔamesiwo, míaƒe nu vevietɔwo kekeakea, Aƒetɔ la biae be hiã eya hena dɔ nyui wɔwɔ. Va se ɖe míaƒe nu vɔ̃ gbenɔnɔ kekeake dzia, ehiã Aƒetɔ la be wòatrɔ asi le ŋuti be míazu ame yeyewo. Esi wòle nam be makpɔ ɖokuinye ame kuku na nu vɔ̃ kple ame gbagbe na Kristo ta la, ele nam be matsɔ nu si Aƒetɔ la biae la anɛ. Kristotɔ ɖe sia ɖe si ke le agbe ɖo la bu eɖokui ame kuku na nu vɔ̃ kple ame gbagbe na Aƒetɔa le go ya me be woka míaƒe nɔnɔme xoxoa yi ke nye nu vɔ̃ ƒe nɔnɔme ɖe atitsoga ŋuti to Yesu Kristo me. Eya ta mele na mí be míagatsɔ míaƒe ŋutilãwo ɖo anyi na madzɔmadzɔnyenye o. Boŋ míatsɔ míaƒe ŋutilãwo kple míaƒe ŋutinuwo aɖo anyi na dzɔdzɔenyenye. Eya ta Paulo gblɔ le Romatɔwo ta wuievelia ƒe kpukpui gbãtɔ me be mitsɔ miaƒe ŋutinuwo wɔ vɔsa gbagbe na Aƒetɔ la. Eye vɔsa gbagbea eya wɔe be míato eme aɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe kple dzɔdzɔenyenye fia. Etaɖodzinu yi ke le Paulo si wònɔ nya yawo gblɔm enye be míedzo le nu vɔ̃ ƒe ŋusẽ te va amenuvevea te eye nu vɔ̃ megaɖo ŋusẽ ɖe mía dzi. Nu vɔ̃ megawɔnae be míawo míawɔ eƒe enubiatsɔamesiwo dzi kokoko o. Boŋ míanɔ amenuvevea te eye míate ŋu akpɔ agbe mavɔ. Eya ta wògblɔ le nuwuwu be nu si nu vɔ̃ tsɔ tuna fe na ame, nu vɔ̃ ƒe fetue nye ku yi ke nye lala ɖa tso Mawu gbɔ. Vɔ agbe mavɔ eye nye nu si ke Mawu viwo katã akpɔ le Yesu Kristo me. Mawu xea fe na mí godo nenye be míexɔ eƒe nya le nyateƒe me. Eya ta enya nyuia nye Mawu nya yi ke va yi kɔsiɖagbea ƒe ediyi kple susu ya be ame siwo katã xɔ Mawu ƒe enya si wogblɔ na mía, enya trɔna asi le mía ŋuti eye mítrɔ zuna ame yeyewo, ame siwo ke kpɔ ɖeɖe le Kristo Yesu me. Eya ta beléle na ame siwo ke dzi Mawu tona tsɔ nya na mía azu dɔdeasi na mí, azu nu vevie na mí eye wòakpe ɖe mía ŋuti be míase Mawu ƒe nya gɔme be ne míku tsi kplu ɖeka na yeƒe ame dɔdɔ aɖea, eye míekplɔe míekui na nenye be gbɔgbɔ kɔkɔe le mía kplɔm le enyateƒe me. Aƒetɔ la susunɛ eye wòkpɔnɛ be edɔ yiwo ke míawɔ alo dɔ yiwo míegbena be mímawɔ o la eye mímewɔnɛ na o. Le go ya me be nu siwo ke míenana ɖevi aɖea, ɖevia naneke menɔna esi be wòatsɔ ɖo teƒe na mí o. Gake aƒetɔ yi ke míwɔ dɔa na eya eɖona eteƒe na mí godoo koe. Kema ne nane li wòle be míawɔ enye nu nyui, enye dɔdasi ɖo ɖa mawunya gbɔ, enye dɔdasi ɖo ɖa ame yiwo ke dzi Mawu to tsɔna eƒe nya nana mía. Ɖikeke ɖeke meli o be míawɔe le egbe ƒe ɣeyiɣia me elabe etsɔ si gbɔna la menye mía tɔ. Aƒetɔ si ke kpɔm mí mele o la eye nye mía nɔvi ŋutsu, mía nɔvi nyɔnu si ke kpɔm míelea, ele na mí be míatsɔ enu si aƒetɔ la bia tso mía sia atsɔ eya ko anɛ. Aƒetɔ nave mía nu le eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me. Amen. Mi de moto ne mía ado gbe ɖa. Mawu, mía fofo kple dɔmenyotɔ, míeda akpe na wò. Míesubɔ, míedo wò ŋkɔ ɖe dzi be wòe nye Mawu. Ègaɖe mɔ be míese wò nya be míatsɔ nu si Aƒetɔ la bia mí la, míatsɔe nɛ. Nu si Aƒetɔ la bia míae nye enu vevietɔ le míaƒe agbe me. Enu si ke míelɔ̃na eye mímelɔ̃na nu le egbɔ oa, míaƒe agbenɔnɔ si ke mítsɔ ɣlana, yi ke ŋuti míeléna ɖo, yi ke mímelɔ̃na be woaƒo nu tso eŋuti o, yi ke ame aɖeke meka ɖe asi eŋuti na mí oa, eye nèbia tso mía si be míatsɔ nae ne yeatrɔ asi tso mía ŋuti. Kpe ɖe mía ŋuti be míalɔ̃ awɔe abe ale si ke Abraham wɔe ene eye nàwɔe be mía hã míatsi ɖe edzi le gbɔgbɔ me. Aƒetɔ, míetsɔ míaƒe hame Togo Presbyterian Nyanyuihamea katã de asiwò me kple hame vovovowo, hameviwo, ame siwo ke le ʋiʋlim le gbedodoɖa, nuxexlẽ, ŋkuwò me nɔnɔ. Aƒetɔ, nàsrã mí kpɔ eye nàkpe ɖe mía ŋuti be míaƒe agbenɔnɔ naɖe gbeƒã wò ɖekakpui ƒe lɔlɔ̃nu eye míaɖe gbeƒã wò Mawu gbagbe la ƒe dzɔdzɔenyenye kple Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Míeɖo ŋku míaƒe hamea ƒe ŋgɔnɔlawo dzi le ɣeyiɣi sesẽ yiwo ke me tom míelea, nàkpe ɖe wo ŋuti, nàɖe susu na wo, nàdi mɔnu siwo ke woato hena hameviwo kple ŋgɔnɔlawo kple nunɔlawo ƒe dedienɔnɔa wòasu wo si. Aƒetɔ, míeɖo ŋku ame yiwo ke le dzrowo de kple teƒe vovovowo na be míanɔ lãmesẽ kple dedienɔnɔ ƒe agbe. Edɔléle si ke nye COVID-19 ewɔe be míaƒe gbedoxɔwo kple ƒuƒoƒewo le tutu ɣeyiɣi sia me la, Aƒetɔ, míele mɔ kpɔm be nàɖe mɔ be to dziɖuɖua dzi le madzidzi mea, woaʋu nɔƒeawo be míagasubɔ o le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Míeɖo ŋku dɔlélawo dzi be nàda gbe le wo ŋuti, nàkpɔ tsyɔ̃eviwo ta kple ahosiwo, nàɖo ŋku ame siwo ke nye wɔnamanɔsitɔwo dzi eye nàkɔ wò amenuveve ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe dzi. Aƒetɔ, se míaƒe kukuɖeɖe eye nàwɔe na mí geɖe wu ale si ke míenya hele biɔm le mía Ɖela kple míaƒe avuléla Yesu Kristo ƒe ŋkɔme míebia wò esiawo katã le. Amen. Míado míaƒe Tɔ ƒe gbe ɖa le tsitrenu agblɔ be, Mía Fofo si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nakɔ. Wò fiaɖuɖu nava. Woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míaƒe nuɖuɖu si asu mía nu egbe la mí. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔe kena ame siwo da vo le mía ŋuti la ene. Eye mègakplɔ mí tetekpɔ me o, ke ɖe mí tso vɔ̃ɖitɔ la si me, elabena tɔwòe nye fiaɖuɖu kple ŋusẽ kple ŋutikɔkɔe yi ɖe mavɔmavɔ me. Amen. Mina ne míase nuxlɔ̃amenya eye míaxɔ Mawu ƒe yayra. Tsɔ nu si Aƒetɔ la bia wò la nɛ. Tsɔ nu si Aƒetɔ la bia wò la nɛ. Mawue nye ame si ƒe ŋusẽ le dɔ wɔm le mía me. Ete ŋu wɔa nu sia nu na mí wòsɔa gbɔ fũu ale si míebiana alo nu si míebuna gɔ̃ hã. Ŋutikɔkɔe nɛ nanye eyama tɔ le hame la kple Kristo Yesu me to didimewo katã dzi tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Amen. Nous allons terminer avec le chant du cantique éwé numéro 479, strophe numéro 1, 2 et 4. Míawu nu kple ha alafa ene bla adre vɔ asiekelia, kpukpui gbãtɔ, evelia kple enelia. Quatrième strophe. Kpukpui enelia. Tsɔ nye kesinɔnuwo fia ame ɖe si mazɔ kpli wò. Yo, kɔsiɖa na didi na mi loo.